Pablo apostolun Filipos markankir iyaw sirinakarkel katapa. Filipenses mayir halja. Filipos markankir munat hilatanaka kuyakanaka. Naya Pablumpi Timoteumpi Jesucristun loktirinakapaw humanakar aruntanipasma. Humanakaw Jesucristumpi mayakip hatamat Diosan kolyan markapapaktaha. Kolyan marka irpirinakarusa, diakonunakarus aruntanipharaktua. Dios aukisana, Jesucristo tatitusan kuyapayasinya pampi, sumangkanya pampi humanakampipan. Humanakat sapakuti amtas taukah Diosaruyus pagarta. Kunapacateh Diosat mayis taukah, kusisinyampiw humanakatak mayirapipasma. Humanakas te kaltat pachichur kamah tatitun sumayatiawi arunakap yatian yanapapjista. Diosaw sumalurawi nakap humanakampeh kaltawayi. Ukanakasti, Jesucristun hutanyap kamah hukamp sumaw tukuskani. Humanakat ukam lupinyahah askiwa, nayasti humanakaroh walpun munasipsma, katuntat unyhasiwihana, hilirinak nairakatan kespiasin arunakah, chikausas arsusiwihana, humanakah nayampi chikaptawa. Diosakiw yati, kunhamteh nayah humanakar Jesucristun munasinya pampi munasipksma uka. Diosaru maiskta, humanakan munasinyaman hukampi uthanya pataki. Hupasti yatingkan kanya, amuit akan kansya, humanakar curanya pataki. Ukamat kunateh askiki, ukpun ahlip hanya mataki. Ukapachaki uko macuyman hakaphata. Kristo hutkani ukasti, hani ukitis humanakar huchancap katamti. Jesucristun yanapapampeh askinak pun luraphata. Ukamat maininakan Diosaryu paichas hachancap hanya pataki. Munat hilatanaka, yatipham. Kunateh nayam pluraskan ukah suma yatiawi arunaki yatianyanha, mayanapanwa. Rin utapan uta unhirinakasa, takehakinakasa. Kristur arkatah laiku, nayan katuntatatah yatiphi. Nayar katuntat unhasinha, walhaniw hilatanakah Diosan arunakap yatianya takeh hukampi chamakat hataphi. Chikpachan sa yakipanakah nayar unisinyata, timasinyata Kristut parlaphi. Yakipanakasti sumaam tawimpiw yatiap haraki. Maininakasti, takimunasinyampiw Kristut arsuphi. Hupanakasti sum yatiphi, kespiasin arunakar arhatanyatak katuntat unhasitaha. Ukampis maininakah hupatak takikun takasakiw Kristut arsuphi. Hani ucik kacuy maapkiti. Hanukasti, nayan hukam hanwal tanyahak munaphi, katuntat unhasitah laiku. Kunapan saya, hupanakah kanacuy mampisa, hanukah han kanacuy mampisa, Kristut yatiaphi. Ukas tinayaroh walpun kusisigitu, hichas hukam kusisis kakiwa. Humanakan Diosat mayip hatamata. Kolyana hayun yanapapampi katuntatat kespinyahatak yatitahata. Nayah pingkasinyar han purinyatakiw chamachasiskta. Ukampis hakaskasa, hanukah hiuhasa, nayan suitawehah nayan chamachasitah laiku Kristo hachar aptatani. Nayatakisti hakanyah Kristua, hiwanyasti sumanak katokanyawa. Hakas kaki ukasti, Dios atakeh irnakas kakiristua. Hiuha ukasti, Jesucristum pichik hakiriu sarjerista. Ukasti nayatakeh hukampi sumas pawa. Nayatakeh walichamawa kapayat kaukir ahlisinyasa. Matoketha, nayan hakas kanyahah humanakatak waliaskiwa. Ukamasti humanakan hukampi Diosar katuyasip hanyamataki. Husisit hakap hanyamatake humanak taipin hakas kakiwa. Ukamat nayah wasitat humanak taipin hikhatasi.
Ukachti Cristo Jesusan humanakaj hach'anchasipjata. Humanakasti kunhamtej Jesucristun sumayatiawi arunakapaj yatichki ukamarham sarnaqapjam. Nayasti humanakar unjir jutasa hanukaj hanis jutkaja humanakan mawawartuk tasak hakasipjanyam munta taqikunansa ma amtawir purisa. Ukatsti qespiasin arunak kananchañatak walch amachasisa. Unisirinacamarushan aksarasaraki. Humanakatej walichaman saitasipjataja. Hupanakan chakanyar saraskatap unihapjata. Humanakaste qespiata apjatawa. Diosan humanakar atip tayatap laiko. Diosau humanakaroh Kristur iyaw sapjatam laiko usisin churapjtam. Ukatsti hupalaikut akisin churap haraktam. Ukamasti humanakasa, nayasa, ukakipka hanwal tanyanakar sa ikatanya sa uwakisi. Humanakah niya tipktawa, kunhamteh nayaht akis kayata, hichast akisis kakta uka. Filipenses, payir halja. Ukamasti, Cristo teh chamanchan chuy machurapstam. Muna sinyanakam laikuteh maininakar chuy machapsta. Takenis ukakipka ahayunipsta. Chuy manakamansa. Kuyapayasinyan poktatap haraksta ukah. Kusisiyapjeta. Mawawak hakasip hatamampi. Pachpa munasinyampi mayashtata. Pachpa ahayumpi. Pachpa amtawimpi. Hanipun kun sa purapat chahwasa, hachach tukun munasas luraphamti, anukasti yampuchoy mampi takikun sa lurapham. Sa pamaineh hupat hukam sumakaspas ukam unhapham. Hanipun kitis hupatakik askiki uktakpati, anukasti kunateh maininakatak askiki ukpun takpan. Kunham amuyuni kanteh Kristo ukapachpa amuyuni pharakim. Hupah Diosak chin ukasa, haniu Dios ham unhatany mungkanti. Hanukasti, Dios kan kanyap apanukuna, uywat kan katharuna, hiwasanak hamaw tukuna, takinin loktiripaw tukurakina, hakhamasti, hupakipkaw hiskar tukuwayana. Hiwanyap kamaw Diosar haysana. Krusan hiwan kamaw haysana. Ukat Diosa hacharaptana. Takisutit sipansa. Mahachasuti churana. Ukat Jesusan sutipar takehaken kiltasinya pataki. Alah pachansa, akapachansa, mangkapachansa. Ukat sti takehakirakiw yatip hanyapa. Jesukristun tatitutapa. Dios aukir hach'anchanyataki. Munat hilatanaka. Humanakampi kayat ukaj. Nayaroh haisap hapunistawa. Hichasti humanakat hayangkatah laikoh. Hukampi haisap hita. Aksartanyampi. Katatinyampi kespiasinyamatak chamachasipkham. Diosau sumamtawinak churapkhtam. Hupapachparakiw ukaluranyanak pokanyan. Hupan munanya parham yanapasipktam. Takikunsa, han hakhat parlasisa, han chahwas lurapham. Ukamat han kitis humanakar maakunat sa huchanchas kanyapataki. Hanukasti, Diosan wawanakapham han akchas kanyuni, ukahan wali hakinak taipin hikhatasip hanyamataki. Humanakasti, chamak taipin kahir warawarham hupanak taipin kahaphapunim. Hakany arunak hacharap tasa. Ukamat kunapachateh Kristo hutkani ukaha, humanakat kusisinya hataki. Han inamay cham tukus irnakatah yatisina. Humanakah Diosar iyaw sasaw hupar arkaptaha. Ukasti huparo loktawi, katuyata kaspas ukamawa. Inas nayaroh hiwayapchitani. Hiwata hasti, Dios atakih maloktaniwa. Ukamas pa ukasti.
nayah wali kusisitayawa. Humanakampi chikarakiu kusisiraki. Ukamah nayam chik kusisipkham. Tatitun munanyapatsti. Timoteor humanakar unhir hankak hitanin suyaskta. Ukat humanakan lurawinakam yatisin kusisinya hataki. Nayatakisti, haniu kitis hupkham munasirehut kiti. Humanakan suman hikhatasinyatakis wal yakisiraki. Maininakasti, hupanakan yaanakapatak yakisisipki. Haniu kunateh Jesucristo tak askiki uktakapkiti. Ukampis humanakah Timoteon askin sarnakatapsum yatipktaha. Ukatsti, wawahakas pas ukam tatitun arunakap parlan yanapkitu uksa yatipharaktawa. Kun hamaruy akan nayar taripapchitani, ukar hamao Timoteor humanakan ukar kitani. Tatituru mayiskta. Nayakipka hankak humanakar unhir hutanya hataki. Amuyata hatha, wakisi samachakiu Epafrodito hilatar humanakan ukar kitaniñaha. Hupasti nayam chika irnaqiriwa, nayam chik cham tukurirakiwa, humanakau nayar yanaptir huparoh kitanipjista. Hupasti humanakar walpun unhany munapkhtam. Humanakan hupan usun tatap yatip hatam laikoh yakisirakiwa. Chakpachansa, hupah usutas kapuninwa. Niya hiwiri hamanwa. Ukampis diosau hupat kuyap tayasina. Haniu huparukit kuyap taykanha. Hanukas tinayarus kuyap tayarakitanwa. Ukamat nayan han hukamp yakit hikhatasinya hataki. Ukat naya humanakan ukar hankak hitanta. Humanakan wasitat hupar unyihasin kusisip hanya mataki. Nayasti han yakis hanya hataki. Ukamah taki kusisinyampi huparuh katokapham. Kunha mateh tatitungkir ma hilataruh katokanyaki ukama. Ukatsti hupham hilatanakarus munasip hapunim. Hupasti Kristo laiko irnakasah niyapuni uhiwi. Luranya nakahan humanak lantir nakasas niya puniw hakanyap aptasi. Filipenses kimsir halha. Munat hilatanaka, tatitun kasin kusisipkham, nayatake haniw kunach amakis humanakar wasitat kailkaninyaha. Humanakatakisti ukah walias kiwa. Kitinakateh anunakam sarnakapki, han walinak lurapki ukanakat amuyasipkham. Hupanakasti hanchi kariqañ munirinakawa. Chikpach umachatanaka hiwasanaka atanwa. Kitinakateh diosaro ahayun yupaychaptan ukanaka. Cristo Jesusan khasin kusisita atanwa. Hanirakiu kunateh hanchin luraski ukanakaroh iaus khtante. Hiwasanakaste qespia taña take haniu kun salurksnati. Qespia siñateh circuncisión katokas hikhatañas paukah, nayapachpa ukatoket hachachasirista. Yurita hatkim sakal uru sarakataro circuncisión katokatatua. Israel ankir haqitwa. Benjaminan ayllupankiritwa. Hebreo haqitwa. Aukihampi taikahampeh hebreo haqinakanwa. Judeankir haqinakan kamachipar hamasti. Fariseo tamankir haqitwa. Kamachir poqañ laykusti, Diosan iglesia par unisiñampi arknaqiriyatwa. Haniu kitis kamachi han poqatahat huchanchikitaspati. Taqeu kanakasti, nayatakih nairah wali askinwa. Hichasti Cristo layko haniu kunatakis askikhiti. Ukat hukampis, taqi kunatih nayan uthikitu kanaksti, chakata kaspas ukam amuita. Kristo tatitohar untanyan mahachas kitap layku. Kristo laykusti takikun apanukuwaita. Kristor hikhatan laykusti tunar hamao takikun unyihta. Hupampi chiktata hikhatasinya hataki. Haniu kamachirham chikakankan hikhatatah laykuti. Hanukasti Kristor iausatah laykuwa kunteh diosah hupar iausirinakar churki uka.
Nayah Kristuruki unt'añmunta. Hakatatawi panch'amap katoqañmunta. Hupham t'aqisinmunta. Hupham hiwañmunta. Ukatsti Diosan munañapat hiwatanaktaypit hakatatañmunarakta. Akampe haniu taqe akanak hikhatq tuasiskti. Hanirakiu waliq uma tuasanshamunkarakti. Anukasti kunatej askiki. Uk hikhatankamau nairaqatar halaskta. Kunihamatej Cristo Jesusaj nayar nairaqat hikhatkitu ukama. Hilatanaka. Haniu kampej nayahni hikhatq tuasañmunapksmati. Anukasti kunatej qipanki uk armanukta. Nairankis uk hikhatañataki uch'amachasiskta. Halañ tukuyar purin munasaw halaskta. Jesucristo toqi katoqawi, churañatak Diosa hauskisto uk katoqasiñataki. Taqikitinakatej iausañan wali hiltataqtan ukanakaj ukam amuyañasa. Humanakatej maakunansa, mayha amuyapqstaqa, Diosaw humanakaroq uk uñihayasipkatam. Ukamasti, kuntej katoqapktan ukarham hakañasaw wakisi. Hilatanaka. Taqinis naiham sarnaqapham. Ukatsti kitinakatej nanakham sarnaqapki ukanakar untasarak sarnaqapham. Nayasti walha kutiu humanakar sapqsma. Hichas hachtasis wasitat sasipkaksmawa. Walhaninakau Kriston krusan hiwatapaj han kunatakis aski kaspa ukam amuyas hakasipki sasa. Hupanakasti nina infiernur hakun tatap haniwa. Diosapasti hupanakan kipka munanya nakapakiwa. Hupanakastip inkasin lante hachahachaw tukuphe. Akapachiyana kataklup isipki. Ukampis hiwasanakah alahpachankir hakinakaphtanwa. Ukatsti qespir Kristo tatitun alahpachat hutanyap suyasipktan. Hiwasanakan hanwali hanchis hupaw kahkir hanchipar untat tukuyani. Uksti kaukir ch'amapampitej taqikun apnaqki, uka ch'amapampiw tukuyani. Filipenses, pusir halja. Munat hilatanaka, humanakampej walipuniw hikisinmunta. Nayan munatanakaja, humanakakipqtaw nayan kusisiñajaja. Ukamarak nayan wahtasiwi katoqañajasa. Ch'amanipun tatitumpej sarantapham. Evodia, Sintike, hupanakaroh achik taraktua. Tatitunkir kuyakanak hamaj takikunan sama amtawiruk puripkhpan. Huma, nayam pichik irnaqiri. Humaru uka kuyakanakar yanap t'añamatak achik t'asma. Hupanakasti, nayam chikaw qespiasin arunak yatiyañan irnaqaphana. Clementi hilatampi, mayni yanapirinakahampi kunaw irnaqaphana. Hupanakan sutinakapasti, wiñay hakan qillqatan qillqanta tahiwa. Tatitunkasaj kusisiphapunim, wasitat sapqsma, kusisipham. Taqihakinakasti humanakaroh sumachuy maniphatam unt'aphpan, tatitoh niyaw hutaski. Hanipun kunats yakisiphamti. Takikun sa Diyos arupun may sipham. Ukats ti Diyos pagarap harakim. Ukakiw Diyos humanakaroh samaranyap jurap hatam. Uka samaranyapas ti hakitakirhan amuit kayawa. Uka samaranyarakiw humanakan chuy manakama. Amuyunakam sa imani. Kristun kaphatam laiku. Tukuenya takisti hilatanaka. Kunateh chikaki. Kunateh mainir aski uñihanyaki, kunateh sumaki, kunateh qumaki, kunateh munkanyaki, kunateh aitat lurawinakaki, taqiw kanakataylup ipham, taqi kunateh sumaki, hachar aptanyaki, ukanakataylup ipham. Kunteh yatichapksma ukanakaylurapham, kunteh nayatistapkta, uñihapkarakta ukanakaylurapham. Ukatsti sumangkanyan Diyosah humanakampi niwa.
Walpun nayah kusista humanakan nayat amtasip hatamata. Haniu kampeh nayat armasip pacawa sang munkti. Hanu kasti, haniu kunihamat sa nayar yanap tanhik hatap kayatati. Uksti, haniu nayan pistaya sitah laikuti sapksma. Ukat sipan uthikitu ukampik hakan yatitatwa. Pistanyan hakan siyatwa. Takikunan poktat hakan siyatiraktua. Kunham sarnakiris yatitatwa. Sistatasa mangkat authatasa. Takikunaninsa hankunaninsa yatitatwa. Kristun chamapampeh takikunarusay katirista. Ukampis humanakah yakisinyahan nayam pichikachasisin aspun luraphtaha. Filipos iglesyang kirinaka. Humanakah sum yatiphtaha. Kespiasin arunak yatian kalta urunakana. Macedonia markat nayah sarkhta ukapachasti. Haniu kaukir iglesiat sa yanap katokti. Humanaka kiu yanap tapayanip Krista. Tesalonika markan hikhatas kayat ukapachasa. Tistaya sinyahan walhakutiu humanaka yanap tapayanip Krista. Uksti, haniu nayan humanakat katokanyak laikusiskti. Hanukasti Diosat hilarkir waht awinak katokap hanya munta. Epafrodito hilatampi apayanipkista uktakpach katokta. Hichasti hilarkiri uthitu. Kunteh apayanipkista ukah masumak apkir inciensu kaspas ukamawa. Uksti Diosah kusisinyampiu katoki. Ukamah takikunateh humanakan han uthikani uksti. Diosahaw humanakar curap hatam. Jesukristun kapak kamirkan kanyapah uthiki ukarhama. Dios au kisasti winyayatak hachancatapan. Ukamapan. Kristun kirhilatanakar ukulyakanakar aruntarapipkhita. Nayam chikaki ukahilatanakas aruntanip haraktamwa. Takikitinakateh Diosan kolyan markapan kirip kihupanakas aruntanip tamwa. Ukatstik hitinakateh Romano imperadoratak irnakapki upanakas aruntanip haraktamwa. Jesucristo tatitusay humanakaro hakanyanakaman munasinya pokantpan.